Nyob zoo sawv daws na, hnub no kuv tuaj pem no tho nqeeb, tho cov nqeeb no es ib pliag peb yuav neeb na. Ib pliag peb yuav muab cov nqeeb no siv los vas nkuaj. Es nej nrog kuv soj qab mus seb ib pliag peb ho yuav vas nkuaj thiab ho muab siv ua li cas ua neeb. Tam sim no peb npaj yuav ntxuav cov nqeeb no los vas nkuaj na. Cov nqeeb no ces ntxuav li no xwb. Peb ntxuav tsis nyuaj thiab tab sis ntxuav tas no yog tias yus tsis paub ntxuav no ces yus pheej ntxuav tsis tau thiab, yog tias paub ntxuav ces peb yooj yim rau yus xwb. Tam sim no sab tom no ces lawv tseem tab tom ntxua cov ntaj no na, ntxua cov ntaj no es yuav muab tshais rau cov sa nqeeb es yuav vas nkuaj na. Cov ntaj no ces kuj txuas li no thiab xwb. Tam sim no na, tab tom npaj vas nkuaj na, vas nkuaj vas txoj xeev seev vas no xwb na. Zoo no na. Na ob txam mas. Tso tuaj yeej. Tam sim no na, txoj saw nqeeb laug no na. Tseem tab tom tooj txoj saw nqeeb no mus vas tau na. Txeeb li cab mus vas tau seb li cas. Hnub no peb ua neeb kho na, neeb kho nkuaj kho tsev thiaj siv txoj saw nqeeb zoo no na. Peb Hmoob lub neej nyob rau yav qaum teb toj siab no ces tseem tab tom coj dab qhuas qub, peb tseem tab tom ua neeb ua yaig. Ua peb teb chaws no haj tseem tab tom yug tsiaj thiab na, yug tej tus nyuj zoo li ntawm no na. Maj mam. Twb tsis tshoov sab. Sav me me thiab na. Puas mus tau, mus tau tso qho me sav. Tej txawv txawv. Koj kab tsis yuav. Puas ntxuav tus? Ntxuav tus thiab. Koj thiab. Ntxuav qib. Tos nkab tus. Thais loj. Tus no qaib dub nqaij os, ko taw ntev li ntev os. Nej pom kuv thiab kuv ntseeg ntseeg ntawm no na. Tam sim no ces ntuj tsaus na, tsaus zem zuag lawm, dub dub kawg nkaus na. Nkaus saib. Nkaus. Tus nkaj, qaib tej hauv tus nkaj. Ua no xauj quaj thiab los los nag thiab ces pom tuag na, dub kawg nkaus na. Ntuj nti tuaj pom phooj ywg sawv daws na. Tsis chim poob puam ib txiaj, mais txij los tw txiaj, mais txij poob poob tsom txiaj thiab. Ua tias lub hmoov phem rau tub, lawv ntxawg lawv yab ntawd mus faib. Tsis nej xyuas tsis tu ne. Ob tsis rub, ntws los ntws pob tsaig xwb. Yuav ua hmo tod peb hnub tig hlob toj thiab, mas tsis tso mas twb sub tas mas tsis tso zoo tias, khwb kiag, khwb kiag no. Mas txi lub txi lub mas tej tsheb ne, khwb kiag no. Lub tim kab com lub tim tsev kab coob yuav tsis no.